Felis djadumingu. Mi ta spera ku tur hende ta bon. Dje manera aki trobe mi kere yama bos tan bon bini den mi studio kaminda ku mi ta bai kompartí ku bos tan mi pensamentu i perspektivanan riba kos kual esakinan di bes ta wòrdu pone riba social media. Anto ta p'esei mi kere bai pasa un par ku bos tan awe trobe. Ki ta promé ku mi kere bai pasa kuné ku bos tan? So esaki ta bai over di un dama trobe ku a kohe kamara p'e a bai graba, p'e a bai duna e motibu dikon e ta bai divorsiá. Des a nos bai wak e video, anto despues mi ta duna boso e grote lei di kiko ta kiko. VN. So I'm getting a divorce, and I don't talk about it a lot because this person's still in my life and like we're cool. Guys are you still get along, and he's just so nice and so great. Like I don't understand. And I feel like a lot of people probably go this or through this, and I'm gonna give you prime example to, that happened today of why people end up getting divorced that get along. Okay. We had a marital home together. We recently sold that home and he had been living there and so he is now moving out. So I was like, okay, you need to cancel the internet and turn the boxes in. You need to contact the new owners about taking over the power and the water and everything else. Okay. After walking through step by step of those things, I got an email today, or no, I didn't just get an email. I got an email, I got a phone call, I got text messages, I got it all. Okay. A damn pigeon almost showed up with a letter strapped to its leg to tell me that our water bill was late. So I texted him and I'm like, why am I getting blown up by the water company? And didn't get a response, but then I get an email that says your water bill has been paid. So then I get a text that says, oh, I forgot, like I paid it. And I was like, okay, cool. Like, did you ever talk to the new owners about like transferring over the water? He's like, what do you mean? And I said, did you talk to the new owners about taking over the water account? And he's like, I didn't know I was supposed to. Okay. I said, well, I did tell you to make sure that got done. Then I get the response of, what am I supposed to say? There was like a moment in time where I flashed forward and I was like, I can't do this for the next 40, 50 years. There's no way. I don't personally want to spend my life leading the horse to water. So just so you're aware, the little things will lead to a divorce. 100% will lead to a divorce. There were a lot of bigger issues too, but like that's just a little example. I don't always want to be, you know what? It's not worth it. Just be an equal partner. Ah, ok. Manera bo ta tende aki, e dama ku ta pretendiendo ku di mes ku su kasá bai for otro, di mes nan a bende kas, anto pero e kasá a keda den e kas pa asina kaba di regla kos pa pasa e kas over. Anto di mes el a bisa e kasá ora segun e ta bisa ku e regla e ku awa, ku koriente, ku internet ke eseinan. Anto di repente tòg e ta haña notifikashon, nan tene kontakto kuné ku esakinan no a wòrdu pagá. Anto di mes ora ei e ta bai tene kontakto ku e kasá, anto e kasá ta bis'é ku e kasá no ta sa ku ta e ta tin ku regla e kos. Anto di bes ta bai flou pasobra e ke men ku e di ki ègt ta tin e kombersashon kaminda ku el a bisa esaki. Anto ora ei di mes ora ei e ta kasá ta puntr'é ta kiko e tin ku bisa e hendenan. Ata e da atrobe ta kaminda ku el a bai flou pasobra e ta makiné kaba ku e no por bai keda hasi e kos aki pa 40, 50 aña. Ke ta esei ta e motibu dikon e ta pidi pa divorsio, dikon nan ta divorsiá for di otro. Anto e ke mehor e ku hende hòmbernan mester kuminsá ta bira gelijke partners. Anto un biaha mas atrobe mi ta bisa bos tan, mi wak un kos di bebe pa e sinta rustig pa nos pone lus riba kos. Anto dikon mi ta bisa esaki? Pasobra laga nos yama e guy aki Johnny. Mi ta bisa bos tan, mi tin hopi sigur ku fe dia. ku a konosé e gai aki, Johnny tabata Johnny. Ora tuma e desishon pa kasa, Johnny tabata Johnny. Dios ta wak e gai ei ta loke ta awor riba di e ta bisa. Anto bia bo atrobe si bo tende loke ke mi ta bisa ta ku e gai aki ta un gai ok. Gai ta un gai rustig, un gai lif, un gai ku bo sa mester mira ku si bo sa mi bai na loke ku a bisa e gai aki no ta un gai ku ta bai konfrontá si ke kos ta ei. Ke bay di si ta un gai rustig. Bo di ke ta un gai ku ta ok. Anto einan trobe di kon mi ta bisa bo sta hende muhénan. Bo santa kontradik, bai kontra di naturalesa, sabotage bo sa relasi, sabotage bo sa bida. So te koi trobe bo san puntra ami, mi ta bisa bo santa pasando akinan. Ta divorsiá pasobra bo ta hapahon, ta pasobra bo ta kohon, sabotage bo sa mes relasi. Ok. E guy aki ta asina e dia conoce e guy. E guy ki por ta e cos e style cu e guy ta e te cos e me atrae e dama aki na e guy. Esey beta ta e cos. Pero awor cu stimacion a pasa cu e lahe a vaag cu ta wordo conforta cu rutina di bida awor ta cuminsa draai riba e gevoel di cos. Ami ta bisa bo sta, ami ta bisa bo sa te ku na pasado. Ami bisa bo sa mi a si ta studia kosnan aki p'e ku mi djes piko aña. Mi a analisá e kosnan aki. Ta p'esei mi ta bisa bo sa mi sa ku te ku na pasando. Ta p'esei ami ta keda bisa e kosnan aki no ta make no sense. Mester kuminsá hala patras, skucha pa realisá kos. Paps e ta kos. Abi ta keda bisa bo sa e kos ei. Kiko ta e di dos kos ku mi kier a bai kuné ku bosan? E di dos ta bai over di un dama ku tambe a disidí ku e kamera pa e graba pa asina e bai duna otro hende muhé nan konseho. Dus laga nos ban wak e video anto kaba despues mi duna bosan den grote lei ta kiko ta kiko. V2. I hate to cuss like this, but it's the only way I could get the message across, okay? Men who want to you have no action behind their words. They say shit like, I want to see you. I'm thinking about you. No action behind that. They just talking because it's easy and it's free, right? Men who want to fuck with you send you flowers and then they ask you if you're available at 7 for dinner. It's a very big difference. Men who really are interested in you apply pressure or they don't press send. Okay? Men who are just talking and telling you all the time they think about you and they want to see you and oh, let's just be together. Talk. You're just talking. You just you're annoying. Okay? It's a very big difference. When a man wants to really deal with you, he puts pressure on you. He won't let you slip through his fingers. So anything less is you accepting less. It's better to wait for something real. Ok, kiko dama ki trobe ta pretendiendo ta ku e ke duna otro hende muhé konseho ku e gainan ku ta disbisa bo ku nan ke ta huntu ku bo, nan ta gusta bo whatever, e gainan ta dis nan ke drumi ku bo. Anto e gainan ku èk ke ta huntu ku bo ta e gainan ku ta kumpra flor pa bo, bai ku bo, bai kome keseinan. Anto un bia mas lo revisa bo san trobe. Esaki ta e motibu dikon ami no ta fencha e kosnan aki. Pasobra e kosnan aki trobe no ta make no sense. I mi ta keda bisa trobe ora ke sa kos di hende hòmber, ami ta keda bisa trobe mester puntra hende hòmber. Pasobra hende muhé ku duna hende muhé konseho riba kosnan di hende hòmber no ta make no sense. Ok. No ta bèrdat ku un gai ku di ku ta bisa bo nan ke ta huntu ku bo nan nan gusta bo whatever e gainan ei ta dis nan ke drumi ku bo anto esunnan ku ta kuba flor pa bo bai sali bai sali kome ku bo ta esei nan ta e gainan ku ta serio e kos no ta make no sense ok bo por haña un gai ku ta player tambe ta kuba flor pa bo. Sali bai ku bo tur kaminda ke ke bai ku bo, gasta sèn ku bo, anto kaba ta dis drumi ta drumi ku bo, niun ora so no tin niun inteshon serio ku bo. Koe ta esei ta bisa bo sa no ta make no sense. Ok, ta pesei ta por bisa bo mira bo si kuminsá latras, skucha, pa asina realisá kos. Si mester sa di kos di hende hòmber, abi ta konsehá tur hende muhé, kuminsá puntra hende hòmber kos. Stop di pretende kos, pasa kos pa otro hende muhe. Serieus ta bisa bos ta no ta make no sense. Kiko ta e otro kos tambe ku mi kier a bai bai kuné ku bos tan? So esaki tambe ta bai over di un video ku esaki ta un guy ku ta kana riba kaya anto e ta puntra Hende muhénan a pregunta. Anto el a disdi ta puntra e damanan aki un pregunta. Anto Robert a nos bai wak e video anto despues mi duna bosnan den grote lijn ta kiko ta kiko. V3. What's the most a man should spend on a first date? I feel like if I'm gonna get ready and I'm gonna use all my products to come out with you, I need like a minimum of $200. A minimum, and that's like being nice. And what does the man get in return for that? My presence? But aren't you having his presence within you already? I hear you, but no. No. I mean, like, I'm How here is to it get different? to know you. I'm here to get to know you. You invited me out. But he has to drop $200. Yeah. Because Minimum. That, yeah. Because Just you just invited because me out. just because you have to do your makeup? Because I have to. Okay, so we're gonna do the math. My moisturizer is $400. My eye cream is $300. My serum is like another $300. My makeup, not included. So if I have to spend, that's my money. I'm spending my money on these products. I'm gonna use these products. Who I'm are you gonna show using them up for, though? For myself. Okay. But I'm gonna use these products and I'm gonna show up because it's not like I'm gonna show up in sweats. The man doesn't owe you anything if you're just getting to know each other. If you're inviting me out, you owe me a date. Ok, ok, awor nos ta tene ki el a gaya puntra e e dama ku ta kiko ta e minimum ku un guy mester gasta si e guy pidi pa riba date. Anto e dama ki ta bis'é minimal doshen dòler. Anto di bes e guy ta bis'é ku wara wara dikon e guy tin ku gasta tantu sèn asina pasobra e gama ta bis'é ku pasobra si e tin ku bai sali ku bo e tin ku bai usa su produktonan ku su makiyahe ku su konan anto e di mes esaki nan ta kosta sèn anto di mes ora ei di mes e no ta hasi tur esakinan si e no ta bai riba un date ku ta paga minimal doshen dòler anto e guy ta bis'é ora por wara wara. Kiko ora e guy tin ku forwak si e ta gasta e sèn ei, e dama ta bis'é su presensia. That's it. Oh wade. Anto di mes ora ei e guy ta bis'é wou wou pero si e guy no konosé bo di mes e no tin obligashon di nada. Anto ora ei e bo ta bira kla kla kon esaki di mes no ta kai bon ku e dama pasobra e dama ke men ku Ora bo bay wak kiko su productonan ta costa, doshen, treshen, cuatershen, anto e ke men ke no ta bay haci esakinan por deci e guy no ta gasta cen. Anto ora e guy ta bisa pero wara pake bo ta haci esakinan ora anto? E ta bisa p'e mes. Anto e cual trobe ta bisa bo sa esaki trobe bo ta tende un trobe e contradict pasobra si bo a comprende bon ke ta bisa eigenlijk e ta haci p'e guy. So e ke bay ya e ta hasi su mes nechi p'e guy, pero di repente tog e ta hasié p'e mes, pero tog no ta helemaal p'e mes. Pasobra de pasobra di bes e no por bay date si e no ta riba su best. Anto e dam ta wòrdu bisa bo sa atrobe e contradict nan ta bini. Pasobra bo puntra bon atrobe pa ken ta hasi e kos, pa e nan mes òf pa e guy. Anto ami ta bisa bo sa, bo sa pone mi opinion. E kos ei no ta ni pa e gai, e kos ei no ta ni pa nan mes. E kos ei ta pa otro hende muhé. Bo sa puntra ami ta bisa bo sa esei ta mi opinion i perspektiva riba e kos. Hende muhé ta hasi kos ei pa otro hende muhé. Hode. Anto mi sa atrobe ku hopi hende muher no ta beis. Mi sa, boso ta buska por riba pretende tur alles. Prat, prat, boso muri pratico is goed. Pero e kos ei es gewoon zo. Pasobra bo puntra hende hòmber, nan ta bisa bos tan, no tin mester hasi kosnan ei ku boso ta pretendiendo ei. Koop, bo sa ta tende, kosta kosta doshen dòler, treshen dòler, kuatershen dòler. E kos ei no ta siempre gai. Pasobra e kos ei, ta ki ora e gai ta disfrutá dje kos ei? Ora boso a tin sali. Te ora e gai disfrutá e kos ei, pasobra ki ora boso a tin na kas no ta bai ku bida. Ta e otro, ta e, ta e otro kos e gai ta disfrutá di dje. Dios ta pens'é ku nan no ta make no sense. Trobe, ami ta dis mi ta kompartí ku bosnan mi pensamentu perspectiva riba kos. Pa bo san komprendé kiko mi ke men. Atrobe ami no ta bisa ku mester skucha kiko mi ta bisa. Ami a bisa ku hopi esnan ku ta skucha hala patras verwer kos. Ami a bisa por ta mi por skapa wende hopi elende pasobra nan ta bai rente bon realisá kos. I asina e kuminsá apseptá kos. Mi kier a bai pa tambe pa di lastu video ku mi kier a pasa kuné ku bosnan pa awe. Anto asina e trobe duna bosnan mi pensamentu perspektiva riba esaki. Fin. Bezig met video laden, ogenblikje alstublieft. Ba yega di para i puntra bo mes ku bo ta felis? Ba yega di para wak ku e persona ku bo ta kompartí bida kuné ei ta hasiendo bo felis? Kos aki ta pa hende muhé i hende hòmber. Wak, dianan ta bai masha lihe mes. No pèrdè bo tempu ku hendenan ku no ta hasi bo felis. No pèrdè bo tempu ku hendenan ku, yah, mi tin bo, yah, mi tin bo. No, shon, bo ta bal hopi. Ke men di wak pa bo ta na wak men di wak pa bo ta felis i na tempu. Ahan, hasi bo mes felis. Hasi bo kurason felis. Wak pa bo ta felis. Ah, ora eu sa tende ki un bia mas trobe ta mori bisa trobe ta pensé ah mi no ta fe di e kosnan aki. Eso e kos ki tambe ta algu ku ya mi a pasa riba dje kaba ku bo stan. A bisa bo stan si bo sa atende bon trobe a kuminsá bisa ku no pèrdè bo tempu ku hende ku no ta hasi bo felis. Anto a bisa bo stan e kos ei no ta make no sense. Pasobra dikon a bo bisa trobe ta bo por hasi bo mes felis. Ta bo tin ku sòru pa bo ta okay. A bisa bo stan e kos ku ta pretendé ku hende ku ta e gai mester hasi bo felis. Te kai bisa laga bo sinti sierto manera ma kende bende mi ta keda bisa ku no ta make no sense. Anto te kune te keda traha video pa pasa over pa duna otro hende un buen conseho y ta keda pasa e kunaki over no ta make no sense. Ta pesey bo ta keda mira dikon ta keda pidi divorcio pa kore trae un idea di un koko no ta make no sense. Unda bo trobe un bia mas mi ta bisa, ta bo san tin ku wak pa bo san ta hasi bo sa bes felis. Ta bo sa bes sa bo wak pa bo san ta ok. Anto e kosnan ku bo san tin mester ei pa hasi bo san pa bo san ta felis ei, ta esei e gai mester por duna bo stan. Des e parti ei ta klòp. Pero e gai no wou si bo sa felis si bo sa bel ta si bo sa felis no ta make no sense seria mi ta bisa bo sa un bia mas trobe ami a bisa bo sa ami ta dis ami ta comparti cu bo stan mi pensamento mi perspectiva riba cos trobe personal cu ke scucha hala pa tras pa wèr cos mi a bisa por ta por realisa cos y asina ey por ta y por scapa wende hopi elende. Pasobra mi ta keda mira e kosnan aki ta sosediendo, mi ta keda mira kon ta keda pasa e kosnan aki over, kaminda ku nan no ta make no sense. Seria si ta bisa bo stan te aki ta abi kier a yega awe, keda kòrda bon, keda pendiente pasobra otro siman lo mi bolbe bai duna bo stan e oportunidat trobe. Riba e special edition. Dios keda pendiente p'esei. Probe si tin hende ku ke kompartí nan pensamentu i perspektiva riba e kosnan ku mi, pa bisa bo sa mi ta altijd open pa asina tende di otro hende su perspektiva riba kos. Pero hey, ami ta dis mi ta kompartí ku bo sa esun di mi. Mi ta spera ku e hende ta pasa un geweldige djadumingu, ku bosan bai poko poko. Cuida curpa y lo mi mira boso den mi proximo video.